Nā te Minita i ngā Take Mātauranga, arā nā Hēkia Parata, tētahi kura hourua hou i whakapuare i te ata nei. Kei Māngere te Kura Māori o Wātea, he kura mō ngā tamariki e rima ki te waru tau te pakeke. Kei runga marae te kura nei, ā, ko te Manukau Urban Māori Authority te rōpū whakahaere. Kāre te tāhuhu rangapū o MUMA a Willie Jackson i te paku aro ki ngā kupu tāwai e pā ana ki ngā kura hourua. Hei tāna he huarahi kē ēnei kura hei whai atu mā ngā mātua, he tamariki wā rātou kāre e angitū ana i roto i ērā atu momo kura.